Okay, Leit, habediere. Es ist wieder Zeit für ein Wimmelbild-Adventure. Und da probieren wir's mit Draculas tödlicher Liebe. Bitte, ohne große Umwege, direkt ins Abenteuer. Und da spielen wir die ganze Sache auf schwierig, tät ich sagen. It will give me great pleasure to see you again soon, my dear. We have already. Back, demon! In the name of the Holy Cross, leave this child and depart from this house. Master! Master! You are awake! Was ist das für ein Besoffener? Of weakness, a long, dreamless sleep. How long was I unconscious? Too very long, Master. Cursed Van Helsing! The villagers think you died. A vile rumor spread by the minions of the Queen of Vampires. They are scared of her now. Some say she plans to annihilate the human race, to impose the rule of vampires on Earth. But that's not all, Master. Help me, Igor. It's time for the Prince of Darkness to bring back the fear inspired by his presence. It's time to take my revenge upon Van Helsing and annihilate that which has dared to challenge my supremacy. It's time for Count Dracula to once again rule the night. Ja, sag einmal, was ist denn das für ein Preis? What are the Master's plans? Der Plan des Meisters, das ist der Igor, der Blecksuffene, du lieber Gott. I will use the book of the Order of the Dragon, the brotherhood that my father belonged to. His secrets will allow us to kill the Queen of the Vampires. But Master, the Order was fighting vampires. We have no choice, Igor. I am too weak, and she is too powerful and influential. Using the techniques of the Sacred Order is the only way to get rid of the Queen. Okay, Mann, da bin ich jetzt. Und ich bin ein Nachkomme von Dracula, kann das sein? Vaters Porträt. Das ist mein Vater. Kriegen wir das? Nein. Hinweise. Der Hinweis von Igor. Da haben sie die Mais umgebracht, schieb voll Teufel. Ein rechteckiger Stein. Brauchen wir. Für nächstbeste Rätsel. Fräulein Mina, hey, da schau her. Die war scharf. Zu früheren Zeiten. Mechanismus. Er klemmt. Da waren drei, zwei, gell? Da kriegen wir einen Vorhang. Igor, der Griff fehlt. Selbstverständlich. Ölkanne. Meine Energie, wo krieg ich die? Zum Auffüllen? Halt ich mal hin. Beim Werf, schmier mir das. Und da brauch ich jetzt ein Key fehlt, toll. Und dafür brauchst du so viel Schlüssel oder was? Komische Kisten. Das sagt er mir, was ich anklicken kann. Keine Fähigkeit. Liegt eh vor de Nosen. Das Buch des Ordens. Wo spricht denn das? Unbekannter Ritter. Vlad der Zweite, der Drache. Welcher Vlad bin ich? Auf jeden Fall hab ich einen Panthergriff. Pass auf, planzen rein. These coward villagers have put crosses up to prevent me from approaching the village. Why didn't you destroy them, Igor? Die haben ein Kreuz aufgestellt, diese Schweine. Igor is clever and cunning, but the body is weak and twisted. Igor, Igor. Schlau und gerissen. Tried, Master. Igor was unable. Forgive your servant. Ich glaub, der Igor ist dumm und besoffen. Pass auf, da komm ich schon mal nicht raus. Muss die Kreuze loswerden. Gute Einstellung. Pass auf, Key, den hab ich. Kennt der da Kisten? Wahrscheinlich, oder? Zum Raum. Und da möchte, oh Gott, da geht's wieder los. Ein Skelettarm. Hier war der Rosenkranz. Eine Bürste. Pass auf, Skorpion haben wir. Die Schlange. Das war der Zahn. Da ist der Arm. Eine Knarre, nochmals. Möcht ich die Kisten haben? Nicht, oder? Der Mond, da, Mann. Und dieses Seil. Liegt da ein Seil? Da ist. Die Fischgräten. Oh, Scheiße. Mann, hier geht's wieder los. Da ist. Und wir kriegen jetzt ein Seil. Kann ich's wegreißen? Nicht, oder? Wobei, geht schon sogar. Aber ich brauch noch zwoa. Eins fehlt noch. Für die Bredel mit der Hackel um. Ja, ich tick einmal, pass mal auf. Wieder durch. Der Key. Den brauch ich da drin. Und, was sagt er? Ein Rätsel? Der könnte da passen. Der wieder einen Fehler machen? Der passt da, oder? Igor, es passt. Was hab ich gekriegt? Teil des Schildes. Eins von sechs. Und? Ein Hackel, natürlich. Und was war da drin? Pass auf, mit der Axt durch die Wand. Geht das? Bredel brauch ich, gell? Das brauch ich Maschine. Everything is wrecked. Alles zerstört. Wobei, geht noch. Kannt schlimmer sei. It's Van Helsing, Master. He is responsible. Then the villagers looted the crypt when you were weak. Wer war des? Der Van Helsing? Der kriegt e Watschen, wenn ich en erwisch. My coffin is in pieces. They were merciless with it. Mein Gott, die sin unverschämt. Without it, I cannot travel. Sogar der Sarg is kaputt. It must be repaired. Pass auf, do kumm ich wieder zurück. Raum der Ritter. Ein geplünderter Sarg. Sie werden dafür bezahlen. Fresko. Oh, Scheiße. Schiebeputtel natürlich. Einen fehlt mir noch. Ein zweiter Seil, jawohl. War das mein Sarg? So, was möcht er do? Engel, Motte, Uhr. Bei der Ketten hab ich. Ein Tierschädel. Nimm den doch. Was hat er, wenn ich rumklick? Dann schimpft er, oder? Irgendwann. Geht das? Ein Nestteil. Nimm das doch. Ein Saphir, was is denn das? Ein Stor, oder? Das war die Säge. Ein Fächer schon wieder. Eine Maske. Die hammer. Zeig du die Geige? Ich seh kone. Do is. Liegt genau vor der Nosen. Meiserl. Zeig du Maus. Das war die Motte. Pass auf, Engel und Maus. Oder Maus und Engel. Wie du das grad haben möchtest. Ein Maus is aber Rotz. Igor, wir haben's. Eine Kelle, was tu ich damit? Markiert die Mauer oder was? War das? Nein. Ein Stein. Wart einmal. Mit dem Vorhang? Einig. Ein Deckel. Nimm den mit. Brauchst du noch. Ah, net das. Die Schädelmaske. Doch, die, ey. Zwei brauchst du davon. Oh, die brauch ich dann da hinten. Schmeiß rein, du. Net das. Ja, pass auf, Igor. Wir reißen jetzt das Kreuz ab. Das Kreuz muss weg. Net das. Gib mir du, sie. The village is deserted, Master. No, Igor. I feel the presence of the villagers behind their closed shutters. They are watching us. They tremble. What a sweet feeling to be feared again. Is it the coach you told me about? That of the Vampire Queen's spy? Der Spion der Königin. Yes, Master. Good. Find a way to get her out. Find a way to get out. Pass aaf, Wachhund. Do is e Kiwi, den brauch ich nit. Ein Teil der Werkzeugkiste. Der dreckige Köder. Wie krieg ich den weg? Pass aaf, den erschlag ich mit em Bredel. Nee, oder? Un jetzt dreiht er durch, oder was? Mit em Vorhang aa nit, oder? Die Kutsche, was geht denn do? Wart emol. Die Truhe der Spionin. Wo is die Spionin? Do drin, oder was? Sabotieren. Mit die Bredel? Nein. Scheiße, nix dabei zum Sabotieren. Das zweite Teil. Die dritte liegt do hinten. Kann Igor graben? Glaab ich nit. Der sauft grad. Aber ich kann graben. Pass aaf, morscher Knochen. Mag er den? Passt, oder? Un fort is er. Teil Nummer 3. Werkzeugkasten. Es fehlt etwas, natürlich. Also, so is. Ein blödes Hackel, das brauch ich nit, gell? Bredel zuschneiden, warum? Möcht en Stuhl bauen. So, pass aaf, Mann. Wrestle Time. Oh Gott, was tu ich? Wahrscheinlich die ganzen Roten do uffie, oder? Die ganzen Blauen do obe. Grüne do obe, Gelbe do uffie. Das war der Plan. Lösen. Ja, das dauert ein bissel. Wir probieren's mal, gell? Pass aaf, drei wieder rum. Nummer 4. Aber jetzt muss ich die Blaue do obe kriegen. So, was auch nit. Drei Blaue. Die Gelben sind do rum. Eins fehlt mir noch. Der muss nur do obe. Oh, Scheiße, genau andersrum. So, was sagt net? Besser, oder? Ja, mir die grad die Grüne do oben kriegen. Scheiße, Mann. Moin, is jetzt. Bumm, so hingehaut. Keiner weiß, wie ich's gemacht hab, aber es passt. Draufgeschissen. Pass auf, da kriegen wir jetzt einen Hammer. Mehr nicht, oder was? Der Hammer des Vertrauens, so, pass auf. Do, Annik. Und mit dem Hammer du ich jetzt da drüben bei die Säge, gell? Am besten e Kettensaag.